Witz a, wer zuckt, ne? Blume. Hier widder. Der Krawallmacher. Des war alles. Hätt ich gemeint, den hau ich mit einem Schuss weg. Ja, Mann, das war der Erzengel. Der is abgestürzt. Jo, der rennt. Do is er weg, du. Die wollen mich kaputt machen. Ja, weiter behaupten, dass er noch mit möcht. Alter, wo hammer den do? Do nochmal do. So, bitte Heilung. Oh Gott. Wobei, hat schun gehaut. Ja, pass auf, wo is denn hingekommen? Das Ding aus dem Loch. Hey, du ja. Eine heilige Spende. Da is widder mal mein Geist gefragt. Und der anner mag nimmer. Aha, so is er. Er hat den Hirsch erschossen. Pass auf, zurück aus dem Jenseits. Das Ei möcht er da drüben haben. Scheiße, blank. Ich bin blank und er is hirnlos. Hey Freunde, hol ihn. Ja gut, raus da. Der Komplex. Hoffentlich wieder net komplex. Wie schaut's denn aus? Ausgesnipert. Jetzt auf jeden Fall. Scheiße, keine Munition mehr. Da hab ich Käfer. Hallo, Freunde. Eine Kugel für alle Fälle. Okay, sagt er. Jetzt marschieren wir. Da durch. Du, warte mal. Muni. Da wird ein Portal gehen. Der Wandgang. Good evening from the high desert. This is Art Bell. Well, it's been one hell of a night, folks, and still no official word. Tonight's guest is a psychic researcher at Normal State University in Normal, Texas. And we'll discuss her own theory of what's going on. But for the first hour, we're gonna open up the phone lines for your calls. If you have something on your mind, or if you've seen something strange that you want to share, give us a call. With that, let's open the lines. Caller, you're on the air with Art Bell. Hey, Art. Who's this? Oh, it's Karina from Sure, welcome, Karina. What's on your mind? Pass auf, mein Spirit. Na, Findo. Do möcht ich nit aufgholt wearen. Mann, is so Gschicht, oder? Dann sparst du dir den Ärger. Also, ernst? Eine Granate mit da. Geliefert wie bestellt. Oh, der berühmte Schuss in den Ofen. Do is er. Hot er aber gedroschen. Ja, die Kisten do, hä? Die verfolgt mich. Ja, Mann. Granaten brauch ich gar nit. Ich hab doch meine eigenen. Und jetzt möcht er wahrscheinlich nach unten. Ja, is gut. Ja, und? Was is? Hey, schau des an. Allerdings, glaub ich, hab ich des in schlechter Erinnerung, ha? War des nit ein Rätsel? Ein Hundsgemeines? Okay, now what? Oh Gott. Und der möcht natürlich. Pass auf, wie is denn ausgegangen? Do war der Wandgang. Scheiße. Nit richtig. Ich mein, kann ein bissel dauern, ha? Pass auf, der da. Dann gehen wir da rundum. Da und dann bin ich wieder da. Pass auf, wir sind jetzt blau geworden. Aha. Pass auf. Ich muss komplett blau sein. Pass auf, nach rechts muss das Ding. Einmal links. Einmal nach unten. Pass auf, links. Und? Ja, das is Hobbys, oder wie? Okay. Alter. Ein Rätsel am Haus. Ja, Mann, ich bin fort. Da wird mir die Sache zu bleihaltig.